awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di nos mainta. Nos ta djabièrna 24 di oktober, dia di Santa Salario. Pa hopi. Hallo? Ama keda keto. Dame keda keto. Se wara tiki mas. Un felis mainta, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a desea bo bon bini na otro edicion. Nos ke brinda hunto cu bo esta dushi ta hole. Pa nos ta un placer di ta akinan pa acompaña bo cu otro tremendo edicion di nos mainta. Claro cu si, un moro moro pa bosonan felis dia. Papa Dios a duna bo bendicion di lanta awe, sa cu abo ta special p'el y bo semper ta special y awe cu bo a lanta ta un dia mas di regalo. Si e ta bo prome bendicion bo tin bisa Papa Dios danki y na tur esnan cu ta cumpli aña awe hopi pabien, hopi bendicion ta un ciclo nobo di bo bida, haci bon uso di oportunidad di bida ta un regalo y un bendicion cu abo tini. Hopi kisas no a wak e luz di dia, abo cu a lanta awe bisa Papa Dios Danki. E tin un propósito ku bo ta p'esei el a lantá bo awe. Esta dushi esaki ta. Naturalmente pa nos ta un placer di hasi esaki un bia mas. Reaccionnan ku ta drentando ta sumamente positivo. Nos ta sumamente contento di esaki. Pasobra boso ta e feedback pa nos, pa asina ki nos sigui hasi loke boso ta gusta wak. I si boso kier ta parti di e show, nos semper ta menciona bo por contact mi persona, bo por contact Ivan, Allison, Bo por yama kinan 585 1000, Andreina mucho me masha lif ta contesta bo, e ta verwijs di biaha nos numbernan, bo por contact nos of via plataforma social bo por inbox nos, y si bo kier ta un di nos partnersnan pa diesshete aña, nos partnersnan cu tin cu nos cu diesshete aña largo den nos mainta, bo por haci esaki via di e mesun number, 585 1000, bo ta puntra pa sales department, akinan bo ta haya dos señora ta yuda bo, Splica bo y abo tambe por ta un di nos partnernan feliz y contento. Exactamente. Bueno, awe nos tin un programa carga, nos tin diferente invitadonan cu nos ta conversa cu nan, naturalmente yamando danki pa nan tempo, pa nan ta akinan. Nos ta bay tende un poco di e kico ta bin tras e historia di e temporada of e era di sclavitud cu cu keto bay. Nos ta sinti e efectonan den un manera of otro. Y esaki no ta Aruba so, esaki ta algo mundialmente bo ta mira y bo ta tende di esaki. Bueno, awe tambe ta un dia especial, siman pasa djabièrnè nos a estrena den nos bario e produccion akinan cu mi persona cu Giovanni Muller ta produci y siman pasa nos a lansa esaki den aire. Awe ta un otro djobièrnè ku nos lo bolbe ripití esaki pa shetor akinan na Telaruba. Den nos bario ta riba YouTube tambe pa esnan ku ta bisa bo sa mi no por wak e ora ei, pero mi ke bai wak na mi kas ora ku mi por den wikènt akinan. Esaki ta edishon tres di Oranjestad Playa slash Oranjestad ku abo tambe por disfrutá di esaki. Esaki ta e di tres i e último tambe di Playa Oranjestad. Despues nos a switch bai e distrikto di Nort. Pero tur esnan cu tambe mi ta hayando asina bunita comentario di nos edicionnan, danki di curason, nos ta traha esaki di berdad cu hopi amor, hopi dedicacion, Hopi dedicacion. hopi lesamento, Hopi investigacion. investigacion, correcto. Y tur mi invitadonan di cada un di edicion te awe di Den Nos Bario mi ta gradici nan y cooperacion cu nos ta hay cu departamento manera Archivo Nacional danki, Biblioteca Nacional danki, Museo Arqueologico semper ta ei cu nos cu historia primario, danki tambe na antropoloognan, na historiadornan cu ta den edicion kinana, invitado y esnan icono di cada districto tambe, danki na na tur e departamentonan ei cu ta traha huntamente cu nos pa nos por trece historia di Aruba, historia primario bay te na social, economico. di kada distrikto. Bo por wak e awe shetor. Hopi bunita mes. Si bo no a wak ainda, wak e un biaha mas, paso kada biaha bo ta siña algo ku bo no tabata sa i of bo no a komprendé dikon awe e ta asina. Di Aruba tabata keda impreshoná manera e industria di kòfi kisas hopi hende no a skucha di e ainda. Anto hay sa kon e nòmber di Aruba ta ta internashonal Ivan? Anto sin nunka nos ta tin un pipita, un bonchi di kòfi na Aruba, ni un mata. Tabata drenta dis baha e Aruba ei mucha tempo ei no e ta tin un pik den bende tambe e kofi anto Aruba ta ta profila su mes den pais ku tin mata plantashon di kofi i nunka nos no ta tine pero tur esaki den nos bario bo ta esaki. Exactamente ku Arawak esaki. Otro di e invitadonan ku nos tin un placer ku nos a invita nan ta nos Marina Korps Mariniers lo ta kinan serka nos pasobra ya kaba nos por a ripara den nos medionan social Ku tin hopi promoshon nan ta hasiendo esaki ta prome biaha ora ku nan ta aki lo mi bisa nan tambe hopi bunita trabou paso nan ta buskando nos hobennan ku kier haña un profeshon di drenta marina i ora ku bo drenta marina bo por sigui drenta subi di posishon Bira posishonnan alto. E hobennan por drenta e ta. Un bunita entrada. Sí, claro cu sí. E reformacion social kinan, una vez nan drenta e reformacion social, esey tambe si nan kier sigui. Pasobra e reformacion social ta pa yuda e muchanan den disciplina. Vooral disciplina, Ivan, yuda nan tambe pa nan kisa un carrière, pero tambe na e mesun momento cu nan ta den e parti di mariniers, nan ta Nan ta sigui, nan ta bisa nan bai skol, keda bo skol kab'é. Anto hopi di nan ta kisa ora pa bai den marina, pasobra den marina tin hopi richting. Anto nan ta bai den dje ora. Anto esei ta e parti bunito ku nos ta wak ku marina hulandes, hopi biaha bo ta haña hulandesnan, pero awor ke mas i mas nos hendenan. Arumil. Aha, nos hendenan ta profilando nan mes den hopi posishonnan klave tambe. Exactamente, nos lo bai tin nan hunto cu nos awe meinta. Y tambe nos tin otro invitadonan, manera nos tin un juffrouw cu ta a keda corona como Miss Plus. E ta bai ta saliendo pa representa Aruba, e ta bai tin un tremendo workshop, un tayer pa di bailamento. Hopi interesante. Pakiko e ta hasi esaki? Lo bo mira y tende esaki. Tremendo. Ora bo por wak por ta por marca un dos paso cubo, Ivan. Nos wak con e bailamento ta. E bailamento tey. E tey si. Así pondre Yvette. Si, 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 si. Frusto ta cay. Frusto ta cay. Ban wak. Sin mucho mas, nos tempo ta dushi. Awe ta e ultimo dia despues di a pasa tres dia cu Aruba tabata poco shinishi. Awe solo ta sali un tiki mas, duna un tiki bida atrobe despues di un par di dia hopi fresco. Sinembargo e Melissa cu actualmente ta den direccion Republica Dominicana, Haiti, Cuba, Jamaica, tur e isla aki ta riba watch na e momento aki mirando e desaroyo y e tin tendencia di bira segun mi p'e fin di siman aki of pa djaluna e por bira horcan categoria cuatro imagina bo e ta bay bira hopi fuerte esaki si mi ta kere ta bay bira e prome cu lo subi tera un caminda jammer pero ta naturaleza nos no por predici'e. Pasei mes laga nos keda tende tur e islanan aki tambe den nan den nos orashon pa asina ki e dañonan lo ta minimo pa esaki kaba na nada mes ku ta bin nos tin un temporada praktikamente tur loke a kuminsá a keda kla nos ta keda aktivo te dia 30 di novèmber ke men hopi kos por pasa ainda. I atrabes ei ta influensia di climate change esei bo ta haya horkannan pisa asina. Tur kos ta pisá dor di influensia di climate change. Exactamente. Ban wak mas di esaki riba nos informacion di tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Manera semper, kondishon di tempu por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta tabata pa seis or i 31, esaki ta informashon den sifra bálido pa awe djabièrna 24 di òktober durante dia. Awe nos lo keda kompletamente nublá, meskos ku e último dianan. E dia ta keda sinti fresco, mientras nos ta keda vulnerabel pa un yobida pasahero mas tanto awe meinta. Biento ta keda swak y ta varia entre zuidwest pa zuid-zuidwest. Despues di merdia lo bolter pa west noordwest. Generalmente un dia dushi te ora solo baha. Ta birando skur mas tempran awe solo ta baha 6 or y 17. Esaki ta informacion te awo di nos tempo local awe nochi y ta valido te 12 or medianochi. Nos tempo lo keda fresco y completamente nubla cu un chance un tiki halto pa un yobida rond di 10 or y esaki lo ta un yobida pasahero y ta varia di localidad. Biento ta keda swak for di noord noordoost. Despues di medianochi, diasabra marduga tin un chance atrobe pa yobida parcial. Diasabra den dia biento lo lanta un poco for di direccion zuidwest pa west zuidwest y lo keda nubla riba un nivel mas halto, pero nos lo por tin un poco mas claridad di solo compara cu e ultimo 3 dianan pasa. Cual condicion di tempo lo keda mescos pa e diadomingo aki 26 di october. Pa loke ta informacion di National Hurricane Center, actualisando informacion di desaroyo, entre otro fenomeno special di tempo riba Lama Atlantico y Caribe y loke ta importante pa nos region. Tin dos ola tropical cu na e momento aki no ta importante pa nos region, nan ta situa riba Lama Atlantico, hopi leu ainda for di region di Caribe. Actualisacion di e sistema Melissa cu te ainda ta un tormenta tropical ta intensificando den Caribe Central y por bira un horcan categoria 1 den fin di siman aki of comienso di e siman venidero. Te otro costa mustra cu pa diamars 28 di october e por bira un horcan mayor di categoria 4. Ta urgi e comunidad di Jamaica, Haiti, Cuba y Republica Dominicana pa keda alerta y monitor e actualisacion di cerca. Debi na e movecion lento di Melissa, Jamaica y e Peninsula Shark, cu ta keda na Haiti, ta topa un menasa creciente di biento prolonga y poderoso cu potencialmente ta dura un dia completo of mas. Residentenan mester completa tur preparacion di seguridad mesora y e condicionnan por bira pio cuminsando for di awe diabierna. Ta spera yobida duro na Republica Dominicana, Haiti y Jamaica durante henter e fin di siman aki, cu lo genera riesgo halto y serio di inundacion repentino y deslisamento di tera. E impacto aki por tin menasanan di bida. Den e momento aki, nos islanan A, B y C no tin ningun sistema cu lo afecta e region. Di nos banda, un tremendo fin di siman y nos lo sigui pendiente pa cualkier cambio di tempo cu ta importante. The Florin Card Cashback di CMB. Mas cu tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna extra espacio financiero y ta recompensa pa bo estilo di bida local. Disfruta di mas espacio financiero na bo moneda local cu The Florin Card Cashback di CMB. Pabien Magia di Pasco cu 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya e temporada mas dushi di aña, ta Pasco, no ta completo sin e programa Magia di Pasco, pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba ta sinti, e musica, e moda, e estilo, entretenimento, Ivo cu Xiomara, obviously, ta haci'e asina especial. Dus di berdad y di curason, pabien, pabien, pabien y pa hopi mas. Dos dékada di e dedikashon, trabou duru i kompromiso. Danki na e pashon i e impakto duradero di e programa Magia di Pasku, ku kumpli hopi aña mas ta deseo di Superfood. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Telaruba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa Hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. Net bon pa mi desea bo un biaha mas un felis mainta. Bon bini cerca nos na nos mainta. Y awor aki nos ta cuminsa cu nos invitadonan. Y manera cu nos a bisa den nos introduccion, awe mi tin honor di tin dos persona cu mi ta admira masha hopi mes, especialmente den e era di esclavitud cu a desaroya, aunke hopi ta bisa aki na Aruba no, no asina hopi manera nos isla ruman Corsou, pero sigur sigur e islanan aki ta ruman cu otro, tin hopi traficacion entre e islanan aki y tin hopi di nos famnan, hopi hende no ta kere, hopi hende no kisas no ta acepta, pero hopi di e famnan aki a bin den e era di esclavitud tambe. Pero p'esey nos tin e expertonan cu ta studia mas den e materia aki y ta bay hopi mas leu y sigur sigur sali na defensa di e henter e desaroyo pa kita tur e imagen cu no ta berdad for di mapa. Hunto cu mi, mi tin sinta bani mi, Sirelda, Sirelda Jackson, e ta presidente n'e momento aki di e Fundacion Plataforma Nacional Herencia di Sclavitud Aruba. Y mi tin hunto cune Shirley Keynes cu ta e vicepresidente. Ken miho pa nos tin nan dos bani mi sinta cu nos ta combersa un poco riba e legado, honra e legado di sclavitud y asina aki promove e sanacion y defende educacion y conmemoracion. Hopi importante esaki ta y kico ta su historia buscando nan intendidad y tambe movimentonan global especialmente di hendenan cu a mester a ranca sali for di nan famia, for di for di Africa y bay plama den Caribe, Merca, Europa y asina aki cu añanan cu añanan a residencia y a biba y e famnan tambe a plama y awe nos cu Práktikamente hendenan a bin biba kinan despues di e era di Injan, nos tin e era tambe di e kolonisadornan. Tur esaki. Laga nos kuminsá ku Siralda. Siralda, bon dia, bon bini den e programa. Kontento tambe i nos tene bos tambe di Siralda, bon dia. Bon dia, kontenti ta kinan trobe. Kontenti wak bo. Eksakto, kontenti mira bo. Kontenti mira bo, kontenti topa bo. Hopi nice, hopi nice. I tambe Shirley. Masha danki Ivan y bosnan. Bon dia Aruba. Como vicepresidente y penningmeester di nos fundacion Pensa, nos ta yama e Pensa pasobra e nomber ta asina largo. Dus Pensa ta manera bo ta pensa tambe. Pone bo pensa mas un tiki mas kiko bo ta haña pasobra manera nos sa nos ta haña educacion di un banda di medaya. Dus nos tijd pa duna un mas Informashon di e otro banda di medaya. Di nos historia, di nos ancestorsnan, kiko a pasa, tur kos i e efect te awo ku bo por mira kiko a pasa ku nos. Dus asina nos ta. Nos a hasi un proyekto ku ta yama After the Chains, manera mi a pone e flyer After the Chains. Nos ta kinan, dus nos mainta ta e kick off. Hey, wow. Sí. Danki pa e honor. E kick-off. Nos a hasi, nos ta bai bisita varios emisoras, dus radiosnan. Pa tene dialogo profundo tocante Africa como e cuna di humanidad, e esclavitud di transatlantico y su impacto duradero. Y con nos por move dilanti. Dus, den e luna aki, di, dus fin di luna aki, dus otro siman tambe, y henter di luna di november, nos ta bay visita varios radiostacion, manera Hit 94, Magic 96.5, Wave FM cu e programa OK Sis Den, Wave FM cu e programa Mic Check 1 2 Stef, Hot 103.5. Wow, e radio nan a bira asina hopi, of nan ta hopi pa hopi aña caba, ta hopi pa bishita. Pero importante ta e mensahe, e storia, e tur loke cu ta biba keda bibo. Anto esey ta hopi bunita loke boso ta haci. Y mas ainda loke mi ta gusta boso otro invitado, boso miembronan tambe, ta e trahe cu boso ta bisti semper ta refleha esaki. Nos tende di Sirelda. Den mi caso mi a dicidi di bin cu mi blusa di joyasnan pasobra ya hopi di e joyanan cu ta den manera e coronanan di e casnan real na Europa hopi biaha nan no ta menciona di unda e joyanan ta bin. Hopi di Hopi di e joyanan ta bin di Africa. Africa, hopi di e oro y plata ta bin di America del Sur y di Africa. Exactamente. Y Aruba. Y entre otro oro di Aruba, e gouden koets na Hulanda. Sí, traha di. Awel, e oro di Aruba ta einan el a para. Si mi kier haci bo e pregunta aki, en principio hendenan esclavisa y nan descendentenan a nabega pa nan libertad social, despues economia, spiritualmente, añanan di abolisacion. Con bo ta mira esaki, Sirelda? Bo, awor ei Shirley a caba di menciona cu nos nos a ser educa tocante historia for di un perspectiva, e perspectiva di europeo. Y loke nos tin cu siña ta cu tin diferente perspectiva cu bo por studia historia. Un dje cosnan ta cu tin fuentenan historico africano, islamico, cu ta conta hopi diferente historia y desaroyo di, por ehempel, continente y pueblonan africano prome cu sclavitud. Pasobra hopi hende no sa cu hopi di e, por ehempel, e e gruponan cu ta ser menciona den Biblia, manera Funicier, Cartagena, Cartago, hopi di nan tabata africano. Nan tabata nabegador, nan tabata negocia cu India y cu te hasta China. Dus e pida epoca di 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 e Africa ey nos no a siña esey. Dus door di sigui investiga fuentenan cu no ta comun, nos a bin ta haña sa hopi mas di kico a transcuri prome cu tempo di sclavitud. Ta tin intercambio, por ehempel, di entre Africa Occidental y Caribe. Prome cu Columbus. Nos no ta sa esey. Columbus ora e ta ta bin kinan, el a topa barco di africano ta bay bek. Ke men ya caba ta tin traficacion. Si, ta tin traficacion. Anto esey a wordo menciona den un di e journalsnan, un di e diarionan. Paso kada kada barco nan mester a tene record di tur cos cu ta sosode den nan viahe. Anto Colombo den un di su journals, su diarionan, el a menciona cu el a topa barconan africano ora nan ta bin Caribe, barconan africano ta bayendo Africa bek. Biniendo bek, nos ta bai saca Shirley awor. Shirley, e rol di conmemoracion aki semper boso ta haci y mundo ta haci tambe pa esaki. Con e sanacion di e generacion aki ta sigui traha? Con nos ta mira Aruba den henter e desaroyo aki? Cu Aruba nos a cuminsa manera nos plataforma a cuminsa dos aña pasa cu conmemoracion. Despues aña e aña aki nos a haci nos mes, el a bai supermente bon. Nos a approach hopi hende local y nos islanan y Surinam. Nos kier pa uni pasobra ora nos ancestorsnan a bin nan a worde verspreid. Dus famia, famianan a worde verspreid or you know Plama tur plama caminda. den tur islanan y nos ta reconnect. Esei ta un di nos metanan. Otro metanan cu nos muchanan na school mi yu, ami mes. Mi mester a educa mi mes pa mi por educa mi yunan. Awor nos ta bay cu nos yunan, dus nos nobo generations, pa nan haya sa nan informacion pasobra nan no sa pakico dicon cierto situacion na cas of nan mes mental. Pakiko for na unda e ta bin? Pasobra bo mester korda e ta un trauma transgenerational trauma. Dus e ta bin for un generation pa otro generation. Dus nos ta bai siña nan kiko, kon i kon pa wak bo mes pa you know empower. Dus kon pa yeah dus wak kon bo ta bai dilanti. Hende no a comprende cu nos ancestorsnan no a haña e chance pa siña, pa lesa manera e otro rasanan. Dus nos a keda hala atras. Teni atras, si. Aha, di, di, pa groei. Dus ora nos muchanan ta bay struggle na school, nan ta yama nan, dispensa mi palabra, bobo, pero e no ta bobo. E ta bin pasobra nos no a haya e mesun nivel of mesun chance, Oportunidad. oportunidad pa siña y Exactamente. studia. Paso den tempo di sclavitud, paso corda bon, despues di e ora e traficacion transatlantico di catibo africano a cuminsa, diferente comunidadnan a desaroya den Caribe, Latino America y Merca cu ta basa riba sclavitud. Anto esey ta tin su consecuencianan barbaro, pasobra e tratamento di hende esclavisa tabata gewoon un teror, tabata barbaro. Nan ta prohibi di siña, nan ta ta prohibi di lesa of skirbi, nan ta haya castigo si nan haña nan ta lesa of skirbi. Laga nos keda un rato na Aruba. Aruba na e momento aki, meskos na un isla ruman Kòrsou, tin un monumento ku ta importante ke t'ei pasobra e ta reflehá e sufrimentu, e ta reflehá tur loke a pasa. Boso komo fundashon mi ta sigur ta trahando pa bini ku un monumento aki na Aruba tambe. Sí, Kon nos ta para ku esaki? Nos tin un proyekto di monument i Nos un tin un plakat. propuesta, sí. Propuesta pa sinku monument. Nos a dini e na gobierno kaba. Nos ta wardando nan kontestá. Si nos no ta tende nada mas, nos ta bai wak kon nos ta haña supsidio pa hasi. Pasobra nos ta haña importante pa pone nos Manera bo bisa pa hende sa den e plantashon ta ta kinan, kuantu esklavitud ta ta kinan, i un bunita poesa, pero algo ku. Ta reflehá e historia. Yeah, pero positivo, no negativo. Nos kier kambia e termo, nos no kier yama nan esklavitud tampoko, nos ta yama nan katibo. Katibo. Kon kon hende por haña kontakto ku bosonan? Bon, eh. Riba nos WhatsApp, bo por haña nos kontaktonan, riba nos Facebook page, nos tin nos website, nos a hasi un website, bo por manda bo email, bo preguntanan, bo ideanan. Sugerencianan. Tur kos riba Instagram, nos ta riba tur e social media platform, dus bo por contact cu nos. Exactamente. E tin un plan caba, ya nos a punta di e e e monumento, tin un idea na unda boso ta pensa cu e lo ta fit? Si, den e plantages cu ta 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 antes, manera esun di Balashi, Esun na Santa Cruz. Ta tin diferente plantashi, aunke ku aunke ku tin sierto akademiko ta bisa ku no ta tin plantashi kinan na Aruba. Sí, ta tin. Yeah, tin. Tin plantashi. Komo komo ultimo parti, ki ta e mensahe ku boso tin pa nos hobennan awendia? Aki na Aruba tocante herencia, identidad, tambe e poder especialmente pa loke ta e historia aki. Ok, nos mensahe ta pa e muchanan cu si bo ta wak Africa, bo mester wak e prome cu e esclavitud. Bo mester wak con e ta ta asina inteligencia con nan ta ta asina sabi di estudia, di. Ta tin conocimento, dus africano ta tin conocimento di astronomia. Sí. Dus no solamente astrologia, pero astronomia, cu nan ta ta conoce e planetanan y e sistema solarnan y sistema di streanan, cu awor aki cientifico occidental ta cuminsa reconoce con por ta cu e pueblonan ta tin e conocimento e caba durante tanto milenio di aña. Hopi bon. Wel, mi ta contento boso ta akinan un rato. Toch ta tin un detaye cu boso ke hopi cortico un rato pa menciona? Den nos board nos a haya un nobo miembro cu ta yama un señorita Pearl Dumfries. Dus e ta joven, e ta diamatico. Tambe nos tin espacio pa mas hende yong cu kier join nos, contact cu nos en bo ta welcome. Hopi bon. Hopi bunita y semper nos mainta ta keda habri pa anything, storianan, papi cu Sirel aki, cu cu bo tin cu yena full un programa di informacion cu ta valido, cu ta valido. Hopi danki pa comparti cu nos un rato. Danki pa e oportunidad. Hopi hopi great. Esaki ta nos mainta, semper diferente, semper nos ke yega ku kosnan nobo pa bo. I pa mas, nos te pasa bo pa Xiomara. Danki Ivan, en berdad den nos mainta awe nos tin varios di nos invitadonan y si abo ke wak trankilamente den bo comodidad di bo hogar of ora bo tin chance unda ku bo por ta, bo ta djis subi YouTube anto enan bo ta type nos mainta riba YouTube bo ta haya tur nos edicion. Bo por disfrutá na momento ku bo ke, ora ku bo ke di nos mainta. Pa awor aki un segmento ku tur weekend of habriendo weekend nos ta presentá i nos ta duna un danki na Rakim tambe pa su ekspertisio ta nos matanan. Ban un rato, ban wak atrobe e konsehonan ku nos tin. Foral si abo ta gusta mata, ami gusta mata. Anto esaki ta un segmento ègt ku bo tin ku wak ku nos eksperto di matanan Rakim. Bon bini na un otro edishon di Nos Matanan. Mi nòmber ta Rakim Samuel, un spesialista den loke ta agroforestria aki na Aruba, unda souiso nos ta focus mas riba voedselbossen òf nos alimentashon, pero tambe mi ta tuma e chèns aki pa papia un poko di nos naturalesa e importansia di nos matanan, dus nos flora, nos flora i nos fauna. Awe mi ke papia un poko di kadushi, pasobra manera boso por skucha di e edishonnan di luna pasá òf di siman pasá, Boso por a scucha unda mi tabata papia hopi di nos mati Kwihi, con esaki ta un pionero pa Aruba, con importante esaki ta paso e ta crea caminda pa otro matanan por crece. Pero esey tambe ta hunto cu nos cadushi, aunke cadushi ta crece un poco diferente cu e mati Kwihi, pero e ta mes importante, si no mas, otro lo bisa. Pero pakico un e mati cadushi ta pionero, esaki nos por cuminsa na wak Komo ku e ta un mata ku tin sumpiña, matanan ku tin sumpiña ta naturalesa su manera di bisa manera keda pafó pasobra nos tin algu di hasi. Pasei hopi biaha no ta sinti dushi pa nos kana den mondi pasobra tin hopi sumpiña, bringamosa, esaki ta naturalesa su manera pa bisa keda pafó. Anto esei nos por wak ku nos kadushi. Pero loke mi ta haña great di nos kadushi ta ku komo pionero e ta un di e matanan ku ta wanta hopi awa na Aruba. Pasobra hopi biaha akinan nos ta bisa ku Aruba ta hopi seko, no tin awa, pero naturalesa tin su maneranan kon e ta e ta retené awa, anto esei ta usando e kadushinan. I komo kadushi ta un mata pionero, segun ku e ta krese, anto ku su brasanan ta kai, Esaki ta wòrdu introdusí den e tera, dus esaki ta un manera ku naturalesa ta introdusí awa den e tera. Anto mas hopi awa tin pará un kaminda, ta mas fértil e tera ta bira. Anto esaki ta kiko eigenlijk ta hasi e kadu un di e motibonan pakiko e kadushi ta komo pionero. Pero banda di esei, hopi bia mi ta papia di e flora, pero si nos mester inkluí nos fauna aden òf pakiko un kadushi ta importante, ta paso e kadushi ta kria nos fauna tambe. Dus nos tin diferente bestianan ku ta kome di dje, nos tin nos lakadishi, nos tin nos trupialnan, nos tin nos warawaranan ku ta biba aden. Dus e e klaro e no ta djis un pionero pa e parti flora di Aruba, pero tambe e fauna, pasobra nos no por lubida e animalnan afó. Dus e ora ku esaki mi kier a tòg demostrá ku si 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 nos kuminsá wak kosnan diferente nos por wak ku e balor di nos matanan, nos no ta djis e kadushinan pero nos tuna, nos bushinan, pasobra e tuna tambe ta un forma di protektor di naturalesa si mi por bisa asina, unda ku Tuna e ta gusta crece hopi abou, dus e ta haciele dificil pa drenta den un lugar. Anto cu bo drenta mes of bo puba cape, bo ta keda tuna nayo, dus esaki ta un forma di wak cu esey ta un protector di nos naturalesa of un mata pionero, pasobra e ta trata di proteha e lugar pa asina e no wordo stroba mucho, pa asina e haya un chens pa desaroya. Dus tur locual ta nos Nos cacti, nos nos tur nos cadush, tipo di cadushinan na Aruba ta mes importante cu cualke otro matanan. Dus mi kier a comparti un poco di esaki cu boso pa asina nos por cuminsa wak nos cadushinan cu mas balor. Danki. Danki Raquin pa tur siman comparti tambe su experticio hunto cu nos den nos mainta camina nos segmentonan ta a base di experticio di cada ken riba nan tereno y nos hopi agradecido na cada un mi ta yama nan nos coleganan y tin varios di nan pa mi bisa cu diesshete aña largo nan ta cu nos from day one y nos ta aprecia agradecido di esey tambe. Hunto cu nos un otro part nos tambe esaki ta den e ora nos haci edicion especial di Centro di Barionan anto pa mi ta ta honor y placer di a drenta e bario di Noord, eshonan por cierto cu awe Ligia ta seca nos. E dia ta cu prome cu aña caba ainda nos ta bay sende Barrio Norte un biaba. Pero Ligia bini pasobra tin algo hopi leuk di tuma lugar otro weekend. Otro weekend cu nan tin ami e spooky weekend, weekend di Halloween, centro di Barrio Norte ta bay bira haunted. Ligia cu a bay? Bon dia, bon dia Xiomara, bon dia na tur televidente. Si, esey ta corecto. Otro siman ta e Spooky Week y e Spooky Weekend. Centro di Bario di Noord tin pa di cuatro aña consecutivo. Nos ta organisando e Feria Spookhuis, un actividad familiar, manera nos ta bisa, pasobra tin un spookhuis pa adultonan y tin un spookhuis pa e chikitinnan. Y aparte di e dos actividadnan ey nos tin Feria ku ta konsistí di weganan ku e muchanan por tuma parti na dje. Esaki ta un aktividat manera mi a menshoná kaba ku ta tumando lugar pa kuatro aña konsekutivo. Nos ta hasiel pa asina nos por hasi un fundraising pa ku cover e gastunan haltu ku nos tin pa ku karnaval. Nos ta organisando karnaval di Nort pa otro aña pa di 59 biaha y esey manera nos tur sa ta gastonan halto, dus nos nos senti bario, nos ke contribui cu cultura, cu pueblo, cu mayornan, pasobra nos ta ofrece prijs economico pa e muchanan participa, dus pero nos tin cu haci un fundraising, anto ora pesey nos a cuminsa. Es poco esta yuda? E ta yuda un parti, no grandi, pasobra toch bij deze nos mester di toch sponsornan otro pa yuda nos cover esey, pero Bayendo bek riba esei, e ora p'esei nos ta hasiendo e spookhuis pa ku e karnaval, pa kubri e gastunan di karnaval, manera mi a bisa. Otro aña ta di nos 59 biaha ku nos a organisá e karnaval di Nort, di mucha, i aña binti 27 ta di 60 biaha ku ta un selebrashon grandísimo. Anto ki ora pasobra 31 Uno y dos Sí. ta e spooky weekend. Correcto. Ki ora ta cuminsa te ki ora ta, Sí. Ligia? Nos ta cumins'e seis or pa diesunor, diesunor y mei. E porta ta habri de seis or, anto e spookhuis ta cuminsa di shete or y mei. Shete or y mei Aha, caba. un ora despues. Aha. Anto e ora esaki ta pa full famia. Dikon? Tin kornan ku muchanan por hasi konan leuk? Kiko ta kon por ta tin mi no sa, bo di puntra Ligia. Ta bai tin contest ken ta bin disfrasá mas leuk disfrasá premio? Kontami un poko. Korekto, esei e ta si, nos ta bin e manera mi ta bisa e ta hopi leuk mes pasobra e ta algo familiar. Full famia ta bin, mama, tata, yu, e nan nan ta bin disfrasá i ta bai tin un premio na final di di e tres dianan pa e best dressed òf no e best, pasobra bo no bisa best pero e mas kreativo, mas leuk, korekto. E ta e ta wòrdu ganá i tin den e parti di feria tin aktividatnan, weganan ku e muchanan por partisipá na nan. Aparte di esei tin wega tambe pa adulto ku por partisipá. Pero esei mi no ta bai bisa kiko e weganan di adulto ta, pero laga e adultonan bin pa nan pa nan wak kiko weganan ta, pero nan ta gana premionan hopi hopi leuk, hopi atractivo. I atrobe nos tin un bar di kushina bon surtí. Supuestamente, supuestamente no, sorry mi a bisa ku fout. Seguramente ku si nos tin un bar i kushina bon surtí manera semper Senti Bario tin na su eventonan. Kos dushi, bro, kos sabroso boso tini. Mi ta imaginá krioyo tambe riba dje. Asina mes. E kushina ta bai ta hopi variá, dus konan ku muchanan ta gusta, pastechi, kroket, pan ku hotdog, pan ku hamburger, stobá. Dus pa mi menshoná un par, pero bon surtí i nos bar tambe. I atrobe tur e mayoria di e fondonan ta bai, anto un gran parti pa yuda bosonan tambe sobe ta konosí ku Senti Bario ta saka su reinanan, manera nos a yegi papia den edishon anterior, ta prepará su reinanan. Ku nos a bisa un pusha un wanta pero ta ta hasi su best pa semper tin reinanan ta bai representa Nort. E distrito di Nort. I no ta sekreto Ligia ku boso nan a logra varios korona kaba. Asina mes. Anto es ku no tin muchu fondo ta logra esaki tòg Ligia. Si, pasobra nos a traha hopi duro konhuntamente ku e mayornan di e reina, e presensita, traha hopi duro pa pa nos por presenta un bunita show, un bon show ku nos por logra hiba e premio Nort. Claro, e tur kos ta kosta plaka hoy en dia, Ligia, tur kos. Pero ta bunita ku e pueblo di Nort i en general, no? Pasobra e weekend ku ta bai bin e next, no esaki, no? 31 bai ariba, e ta pa, si, e ta pa full famia, e ta algo ku bo no ta haya normal pa full famia. Esei mi ta ta bisa Ligia un rato, pasobra bo ta kona pa adulto, pero esaki ta pa full famia. Bo ta bin ku e chikitinnan, ku e tienernan, pasobra as a matter of fact, esnan ku ta hink'é den otro ta e grupo hubenil di Nort, no? Si, nèt n'esei mi ta di bai duna un aplauso pa nan tremendamente, nos youth power di Sentro di Bario di Nort, nan ta e grupo ku ta take care di e feria, dus e parti di e weganan ku ta bai wòrdu ofresí pa e muchanan hunga i e adultonan. Anto e parti di e spookhuis, esei ta kai den e komishon di karnaval. Dus konhuntamente nos ta hasi ta hasi e aktividat, anto pero nos a kompartí e e trabou ku tin tras di di kada kada aktividat. Pasobra un spookhuis pa monta un spookhuis no ta fásil. Pero esaki mi tin ku menshoná pa di kuatro aña konsekutivo e e e brain tras di e spookhuis Mester un shout shout out ku ta señora Marlene Ignacio ta ta ku su team di karnaval, komishon di karnaval, pero señora Marlene su kreatividat tremendamente ta ta set up e e spookhuis, korekto, e idea, no? I i pa dekor'é tambe, no? Pasobra ora boso ta transformá Senti Bario full di un haunted house. Korekto, kompleto. I e aña aki e tema lo ta go gobi. Goblins, Goblins Grim Manor. Si, esei ta e tema di aña aki, pues e bishitantenan por spera algo hopi, hopi leuk. Spooky, spooky pa e muchanan. I vooral pa wanneer bo sa tin muchanan tambe ku ta ta disfrasá mayor ta bai ku nan, nan ta bai trick or treat tambe. Korekto. Anto esaki tambe ta algo leuk ora nan por pasa senti bario. Sigur ku si. Nan por hunga diferente weganan pa gana premionan. E ta algo ku mayornan por bai ku nan yunan. Ke men e ta libremente ta bai tin animashon, mi ta imaginá DJ, music. Nos tin un DJ, si. Nos tin un DJ manera tur aña e ta pone muzik, si. Pero nos no tin un grupo. Show tampoko, pero e ta e lugar ta full dekorá. Si, pasobra nan ta tumando parti na e weganan, dus nan ta bai den spookhuis, tin hende ta bin, nan ta bai dos, tres biaha, pasobra nan haña asina leuk, asina e. Leuk, nan ta bin ku grupo grandi, enton nan ta bai dos, tres biaha, dus. Y esey ta e parti bunita unda boso ta transforma Centro di Bario Noord. Haci pa di cuater biaha. Paso e ultimo pa bisa mi ke tabata un exito total. Y mi ta imagina ke weekend e next cu ta bay bini di 31 e ta bay ta un otro exito atrobe. Paso e hendenan atrobe, let's be honest, no tin algo pa full famia bay, Ligia. No, corecto. Nos tambe ta confia y ta sigur cu esaki tambe lo bay ta mas grandi cu e prome tres edicionnan. Paso cada biaha tin un tema. Dus e hendenan ta ansioso pa sa Kiko e next ta e nan ta bini, nan ta Lia, no, yega. no tin kosto envolví pa drenta, no? Pa entrada, No, no? no. E ta, e ta, E ta em, gratis. E ta gratis pa drenta, pero pa e spookhuis sí, nos ta kobra 12,50. Osea ta pa e spookhuis. Pa drenta den e spookhuis. Anto e weganan tambe nos ta, nos tin un, nos ta Un kobra fee, pa, un fee un pa fee, hunga e nan. hopi Pero abou. again, esaki tur ta bai pa nos prepará pa manda e vooral e muchanan pa pa carnaval, pa reina, pa e grupo di muchanan cu bo sa nan ta cobra un prijs simbolico, pasobra awendia si bo wak cuanto pa muchanan bay participa den carnaval e ta e ta cen shona, e ta cen. Y bo sa sinti bario ta haciel asina mi ta bisa sostenibel pa e mayor, cu boso nan mes ta core cu casi tur gasto. P'esei e tipo di actividadnan ta netamente pa recauda fondo, Ligia. Asina mes, asina mes. Bij deze mi ta invita e pueblo di di Noord y pueblo di Aruba completo pa por favor boso yega aplaudi nos Youth Power, boso ta hoben ta traha pa hoben y aplaudi nos comision di carnaval pa cu e spookhuis y asina tambe boso ta duna boso contribucion na nos carnaval di mucha. Anto Ligia, importante pa menciona, boso team di voluntarionan cu ta haci esaki posibel. Ligia mi ta un di nan cu ta un voluntario cu ta haci esaki di curason, ma wak un team hopi leuk cu bosonan di di esunnan cu tin hopi aña ta yuda Senti Bario, bay te e muchanan yong cu awor aki tambe ta ta tumele over cu ta leuk, pero pabia na bosonan tambe cu ta haci tremendo trabou Ligia. Si, danki, un danki na directiva cu ta ey tambe ta ta traha, dus da e ta un team, e ta un team, cu un team bo por logra tur cos. Dus si bo no, manera Xiomara ta bisa, cu e boluntarionan cu e directiva cu team nos ta logra tur cos y cu ayudo di e pueblo tambe. Claro. E ta un team. Dus. Ligia, hopi hopi danki, anto corda 31, un y dos, pa ya pa seis or e portan ta habri, lugar ta cla. Pero shete or bo ta drenta, anto disfruta di un centro di bario spooky spooky shownan pa full full famia y tin weganan e e ora bo drenta pa bo ta bay drenta den nos ta bisa e haunted room unda cu bo ta bay wordo nos ta bisa tur e tema e aña aki ta e nos ta bisa no e cual ta? Goblin. Goblin. Bo ta bai wak nan tambe. Asina mes. I nan ta skeri. Pasobra mi a wak p'e, nan ta skeri. Ke bueno. Prepara bo. Si bo a bisa ku yun hende por spanta bo, nos ta challenge bo. Asina mes. Ligia, danki pa bini. I atrobe hopi kontentu ku Senti Bario ta traha algu pa full Aruba. No pa no Arte so, no. Pa full Aruba, pa full famia. Si. Danki. Hopi danki pa e oportunidat brindá na nos di Senti Bario. Nos ta apresia esei masha. I nos ta wak e pueblo Otro siman, otro weekend. Cu Dios su poder nos ta ahí, nos ta manda un clavo. Pero pa awor aki nos ta pasa pa nos colega Ivan. Ivan? Asina mes, epa, Noord, Noord ta den ambiente atrobe, asina ta, wow, hopi, hopi great mes. Esaki ta nos mainta, nos ta bai den un pausa cortico y ora nos ta bek, nos ta bai comparti algo bunita pa boso gosa di dje. Djis nos ta bek. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y e magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di e celebracion di speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter e comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por a forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco hopi aña mas di magia den bo hogar. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Den nomber di Setar y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan 20 aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. Bueno, esaki ta pues nos mainta, contento di ta hunto cu bosonan. Xiomara, hoy dia ta dusha. Ma bai pafó un rato y ta. Esta bon. Drumi den hamaca. Gosta di dje un tiki mas? Claro, bida ta cortico, bo sa Ivon. En bes di nos rabia zonder shonnan, bida ta asina cortico cu bo no ta realisa cu bo tin cu biba bo. Exactamente. Disfruta di e detayenan, un tempo dushi asina, disfruta di, bo sa, e bunitesa di naturalesa di Aruba cu nos tin, Ivon. Hopi ta paga asina hopi placa pa bini, anto nos ta biba riba un joya di isla nos tin ku probecha. Anto ora e tempo nos bisa ta na betro asina aki, nos tin ku probecha. Asina mes, p'esei nos e pasa bon. Claro. I nos e pasa bon, laga nos ban kuné Grupo di Betico, den felis memoria Robert Sandor, ku nan tremendo produkshon Pasa Bon. Buenochi. Grupo di Betico! Cu nos Robert Chandor. Mi a bin for di pariba, bin abao bai bek ponton. Ta sigui e ambiente, alegria na monton. Purba los eho y pipia, maske nan haci bofon. Aunke mi baila malo, semper lo mi pasa bon. Eh. Baila, baila, baila malo. Baila, baila malo. Baila, baila malo. Pero semper pasa bon. Eh. Baila, baila, baila malo. Baila, baila malo. Pero semper pasa bon. Ay ta su momento. Ta pasa bon. Hende na contento. Ta pasa bon. Hopi sentimiento. Ta pasa bon. E paranda ya a forma, mira hende mira nos, Cuman nan te ta laira, nan ta zwaai nos mescos. Mi ta sinti e energia ki sublime sensacion, awor ke cos a cera bin dilanti tuma accion, eh. Baila, baila, baila malo. Baila, baila malo. Baila, baila malo. Pero semper pasa bon. Baila, baila, baila malo. Baila, baila. Baila malo. Pero semper pasa bon. Ay ta su momento. Ta pasa bon. Hendenan contento. Ta pasa bon. Hopi sentimiento. Ta pasa bon. Nos ta fiesta y nos ta goza, nos ta vive tradicion. Celebra tur ora, tur momento y ocasion. Na tur grandi y chikito, prepara nos baila awor. Ya e lomba floha, lora e cintura bon, ey. Baila, baila, baila malo. Baila, baila malo. Pero semper pasa bon, ey. Baila, baila, baila malo. Baila, baila malo. Pero semper pasa bon. Ay ta su momento. Ta pasa bon. Hendenan contento. Ta pasa bon. Hopi sentimiento. Ta pasa bon. Ey Robert, baila cu Grupo di Betico, wak e. Bai abou, bai abou. bai abou. Cacho, rudia bai laga mi caba. Mire rey formando, aunque nos baila malo. Bin nos goza un rato. Dan nos marke paso. Ay, angue. Sí, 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 angue un rato. Di links pa rechts, di rechts pa links, di dilanti pa atras. Zo je manera un pato. Hey Miguel, haci esaki awo. Cruce, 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 cruce. Ah, ma kere mi tata por to. Mire rey formando, aunque nos baila malo. Bin nos goza un rato. Ban nos marke paso. Ay, angue. Sí, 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 angue un rato. Di links pa rechts, di rechts pa links, di dilanti pa atras. Zo je manera un pato. Hey. Baila, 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 pero semper pasa bo. Baila, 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 malo. Baila, baila, malo. Pero semper pasa bo. Ahí está su momento. Nena contento. Hopi sentimiento. Pasa bon? Ba baila hopi, no? Oh, ma keda cansa. Frustro cay atrobe. Frustro cay atrobe. Xiomara, tuma over. Tuma over, Ivana, disfruta awe ta djabierna. Awe ta e dia cu hopi ta stima. Danki Dios ta djabierna pa traha duro henter siman. Esunnan cu a traha duro henter siman, awe ta e dia cu merecidamente nan ta traha menos, manera Gaby cu Kevin. Pero tòg nan a bin tra. Pero pa ora aki nos ta bai pa nos segmentonan kaminda ku nos ta take care di nos maskotanan. No lubidá, nan ta miembro di famia i no djis un maskota. P'esei ban pa nos bestianan. Di mes si bo wak esaki, bo mester tuma kontakt ku bo veterinario. Esaki ta un emergensia. Tin biaha Dependiendo di e kantidat di chukulati ku e maskota kome, nos por bisa bo, ok, nos no mester preokupá nos mes. P'esei nos tin eigenlijk, bo por wak e tabèl aki, ku ta traha ku un un formule. Anto asina a base di e informashon ku e kliente ta duna nos over di e konsentrashon di chukulati, dus esei tambe ta hopi importante, ora bo maskota kome un pida chukulati, make sure ku bo tin un papelito òf un verpakking Algu ku ta duna nos e informashon over di e konsentrashon di chukulati ku tabata tin den e chocolate bar of e bonbon, whatever ku e por a kome. Pasobra esei ta yuda nos determiná si ta nesesario pa tuma akshon di biaha. Di mes, nunka no ta malu pa bo yama bo veterinario pa bo konsultá kunele, pero asina nos por determiná si ta importante pa nos bai klínika di biaha pa asina atendé e emergensia aki. Manera mi a bisa, e ta dependé hopi di kada individu, dus tin kachó ku ta kome mesun kantidat, un ta bira malu e otro no, pero atrobe hopi bia nos no sa, dus nos ta vigilá hopi bon e símtomanan ku e maskota tin i tin biaha ta gewoon mihó pa no tuma niun riesgo, dus pa bai klínika I tin bia nos por laga e maskota saka si ta un kos ku el a kabi komele. Nos tin tambe un window, he, un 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 momento, oportunidat pa asina lag'é saka e lokual el a kome pa asina prevení pa e no wòrdu apsorbí den su sanger. Asina e chukulati pasa via di e stoma den e tripa, e ora di mes nos no por hasi esaki mas. Dus, chukulati ta tóksiko. Kiko ta tóksiko den e chukulati e metil xantina, ku ta un stòf kímiko ku ta den kakou. Lokual ta importante ta e konsentrashon di kakou ku ta tin den e e dushi di chukulati. I dus bo mester sa kuantu di dje el a kome i kiko e konsentrashon ta. Promé ku bo yama veterinario, sòrg pa bo tin e informashon ei. Kualkier duda, semper bo sa bo por reach nos, bo por yama bo veterinario na warda pa asina e por duna bo un mihó konseho kiko pa hasi. Di mes, e mihó kos ta pa nos prevení i no lamentá. Dus esei, nos sa ku chukulati ta peligroso, zòrg pa e chukulati no ta un kaminda ku bo maskota por yega. Dus, bo konosé bo maskota, si bo sa ku e ta gusta buska tur kaminda, e ta drenta den bo tas, kisas e por asta subi riba mesa òf Ya, bo mes sa, nos tin e maskotanan ku nan ta un porta un tiki mala mucha. Hopi bia bo konosé bo maskota. Prekurá pa no laga chukulati yun kaminda. Papia ku bo famia over di esaki. Make sure ku tur hende ta na altura di e toksisidat di chukulati i ku e por ta hopi peligroso pa bo maskota. Nos a yegi haña maskotanan a fayesé di esaki. Dus mihó pa nos prevení pa eigentlik prekurá pa no laga chukulati yun kaminda I di mes, un aksidente semper por pasa. Dus en kaso ku el a sosodé, bo sa awor aki kiko pa hasi. Esta bon, no? Nos ta contento di sigui cu bosonan. Awe si, nos tin hopi manera cu nos ve for cuminsamiento di programa. Awe nos tin hopi di nos invitadonan. Pero prome cu nos bay, nos kier a anuncia esaki, pa motibo di e situacion di tempo cu ta Poko bai bin, anto e fundashon òf e sí, e fundashon aki a des a kanselá òf a pone e Pink Walk ku lo mester tuma lugar mayan ku djoske, awor e ta bai te dia bintinuebe di novèmber. Atenshon tur esnan ku ta pendiente pa e kaminata aki di e Mary Joan Foundation, bo ta keda kordialmente kòrdá ku a posponé e fecha pa bintinuebe di novèmber kuator di atardi na e mesun lokalidat. Asina ta nos ta keda, nos ta primintí nan ku nos ta bai yuda nan ku esei. Sin mucho mas, nos tin un gran persona awe den studio huntu ku nos. Mi ta kontento di a top'é bèk despues di shen aña pasá ku mi a wak e promé biaha. I awe den un un forma nobo, kabei kòrtá nètjes. Kon ta Melania? Hoog bezoek di nos isla ruman Kòrsou ku ta di bishita aki na Aruba pa naturalmente hasi e presentashon aki. Mi kier a gradisí Miki ku a trese mi den kontakto. Miki danki. Miki Grabbenhorst. Danki, un saludo pa bo tambe ku semper ta pendiente di e programa aki. Melania, nos ta akinan. Aha, Un trayectoria después 30 asina aña madrenta, gran, eh, 30 tel, aña eh, pasá? pasamplante di televisión, sí. 30 aña pasá hopi Sí, ke tin? sí, 30 Wow. Wow, pa bo sa. Mira hopi cambio, no? Mhm, hopi. Hasta hopi. abi te cambio. Ah, ja. Melania, bo tin un trayectoria hopi, hopi grandi y, y, y contento cu bo a sigui den e mundo aki, e mundo di canto cu bo voz tremendo, a marca pauta, eh, composicionnan Produccionnan grandi, entre un di nan cu a bay busca un tiki tabata e Corsou Cinco Shen, despues cu a un produccion sumamente grandi, mi a topa nomber di un cantante cu awe ta den feliz memoria, Mirugia, no? Si, Mirugia correcto, Elizabeth, si. Cora mi ta Elizabeth cu su cancion Bon Dia. Bon Dia, Wow, correcto. Cancion e ta increibel. Si. Pero nos ta aki nan back pasobra awor aki bo tin un produccion nobo. Bon bini. No, e no ta juist un produccion. Laga mi bisa asina, nos tabata traha riba un, un, laga nos bisa un, ya, laga mi yam'é tog produccion, pasobra tabata algo pa den Siman di Cultura. Anto nos a bisa, mi ta, mi tin hopi tempu ta lucha ku tin asina tantu kanshon bunita pero nan no ta ser toká pa motibu ku nan ta zona bieu, bo sa, nan ta outdated 60 aña, 50 aña pasá. Anto mi di, ya, mester bin un manera pa renobá nan, anto mi tin mi grupo di muchanan ku mi ta duna lès, diferente nan ta muchanan ku ta kanta hopi bon, anto nos a graba. Pa nos duna gobierno pa nan tine den nan bestaan. Dus no ta ta un produccion pa bende ni nada. Anto mi kier a entrega minister dies cancion, anto ta falta uno. Dus nos a bay busca den e cos bieunan, nos a dal den e cancion Felicidad aki, hopi bieu, canta pa Hubert Fernandez y Hortans Armat. Despues mi a bin comprende cu Daddy cu Tony tambe a grab'é den un potpourri, un pida di dje, si. Pero ta un cancion masha bunita, anto mi di ok, nos a grab'é, ora nos caba di grab'é mi di ok, awor mi ta dun'é mi saus, mi saus cu mi gusta molestia hende homber, bo mesa. Dus mi di, ora mi a traha e clip, anto esey ta haci cos leuk, ora mi a traha e clip bo ta mira con e homber ta bini despues di binti aña, e señora ta rek cabes wak. Kachónan ta ataká e hòmber, no? De anto, ya, pasobra tur kos no keda meskos. Anto e señora ta bedeye, pero pafó, ten'é pafó. Anto al final e ta lag'é drenta, pero asina mi no drenta kas tampoko. Den Keda na pòrch, bentana, no, hopi den bon. pòrch e ta atendé. Dus, e clip eigenlijk ta hasi e un diferensia den e kanshon, no? De bo forma di mir'é. Mi kier a ègt hasi algu un tiki chistoso. Kon bo ta mira e e hòmber ta roga na bentana pa e señora pordon'é. Anto esei ta sier leuk. Exactamente. Felicidad ta un nomber cu ta trece hopi alegria. E ta un sentimento, e ta, e ta, e ta tur cos cu ta positivo. Interpretando e cancion aki bek, originalmente, segun mi comprende, ta di di Rudy Plaate. Rudy Plaate a compone e cancion aki hopi añanan atras. Pero e no ta nada straño. Internacionalmente e musica di oronan aki ta keda bin bek den nan bachi nobo. Correcto. Awendia bo no ta haña produccionnan bunita asina mas. Anto bo sa ami ta mir'é pasobra durante Siman di Cultura nos a graba mi tin por ehempel Abo So di cu ta un cancion di Aruba nos tin Trupial tambe nos a busca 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 su compositor nan a bisa mi cu ta di un e pieza ta di Aruba Trupial Para colorido, mi sa ku bo konosé. Nan a bisa mi ku ta di Aruba e ta, pero no e no por aklará mi, pero ta un kanshon hopi bunita. Anto bo ta sinti ora ku bo ta kanta kon e hendenan ta bai bèk, foral ora bo ta kant'é pa hende grandi, nan ta gusta nos kanshonnan lokal hopi. Hendenan ta apresiá e kos ei. Te ku mi ta kere e ultimo tres siman aki tur mi presentashonnan ku mi ta tin ta e kanshonnan lokal di Miami ta kanta. Asina mes, esaki ta e momento pa nos bai sera bosnan konosí. Si bos no a wak e ainda, e produkshon aki ta sumamente bunita. Kaminda nos ta haña Melania van der Veen hunto ku Bert Bert Sambo. Sambo, esei mi tin ku bisa Tremendo, tambe. Bert Bert Sambo no ta bin ku su popular komo su ku kantante. ku su ku su blas di Sí, kurason sí, pidi sí. pordon, pordon. Bo ta bai wak e, ban Kasi ta wak e. drenta den e Kasi bentana. drenta den e bentana. Ban wak e bunita produkshon. Despues di hopi, hopi aña di bo ausencia, B'a bolbe bek pa bin tormenta mi amor. Esta dushi, un tremendo sumontuno. Melania, pabien ku e bunita produkshon aki i mi no ke sera e parti aki sin laga mi sinti di bo eksperensia ku bo a kanta den misa di Sufisante, e Ave Maria ku tur hende ta papia di dje. Ki bunita. Great, great di tende esei. No, Ave Maria mi stima, mi stima kant'é masha hopi mes. Ta nos Mama Maria ke bo tin ku duna the best ora bo ta hasié. Mi ta mi ta mi ta kantando gospel hopi tambe, dus mi a komprometé mi mes ku Dios tur djadumingu ta di Señor, anto mi ta dediká mi bos tambe tur djadumingu na diferente parokia na Kòrsou. No, dushi, great, great. So ta e e talento ta djariba nos ta ahí anto. Exactamente. Nos kant'é pa nos mama mas mihó ke esei. No keda sorprendí ku un dia lo bo haña un yamada pa bo forma parti di nos escenario di gospel Aruba ta bendiciona. Keda pendiente p'esey, lo bo ta ya cu ta asina, nos ta bay make it happen. Bo contact mi manager, Pader Jairo. Exactamente. De esey ta mi manager. Hopi bon, hopi bon. Melania, pa mi ta un placer un bia mas. Masha masha danki pa comparti e cancion aki cu Aruba. Mi ta kere dianan aki tur bo tin diferente emisoranan tambe ta pasando. Mi kier a laga e ultimo palabranan pa No, bo. danki na bosnan di Tele Aruba, nos mainta pa e espacio. Mi ta spera cu tin un lugar pa e cancion sigui zona tambe durante dia, na television, e clip. Anto sperando cu pronto nos por tei back tambe na Aruba, pero cantando mi cu Exacto, Bert. e studio aki, keda Sí, pendiente tambe nos ta cantando mi bisa. cu Bert. No, Hopi yama great. boso a cu yama mi tei. Nos ta bai busca e manera pa bo tei Sí, un dia sí. duna Ke yama nos un danki bunita na show. señora Miki tambe cu a soru pa mi e diferente afspraak na tur e diferente medionan di di comunicacion tambe. Anto ya, m'a pasa poco dia hopi dushi mi tin cu bisa, ayer anochi m'a enjoy circo masha hopi, dus m'a pasa poco dia hopi dushi aki nan. Tabata cuater dia hopi great, awe mi ta bay, pero cu un sintimento hopi bunita di semper sinti con dushi nan ta trata mi na Aruba. Hopi bon, e mes cos ora nos bay aybanda. Si, si. Tremendo. Masha masha danki. Danki y te despues. Te despues. Nos ta bai den un pausa cortico. Cu tur e felicidad aki, nos ta bek di sigui cu mucho mas. Pabien ku e 20 aniversario di Magia di Pasco, ku a sa di hasi e diferensia, ku e logro aki ta un refleho di hopi aña mas di éksito, inovashon, pabien ku boso trayektoria i di loke ta bai bin. Di parti Big Bazaar. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hopi hopi pabien Magia di Pasco pa bo 20 aña di aniversario. Nos ta di Best Deal Paradera, nos ta felicita Magia hopi hopi aña mas. Magia, kico ta magia? Magia di Pasco ta mescos cu el a bira un tradicion. Ora den Pasco bo tin kerstboom, bo tin ayaca, bo tin magia di Pasco. Sin dje, awendia no tin Pasco tampoco. Y nos ta back den Nos Mainta, danki pa ta hunto cu nos, tur esnan cu ta manda saludos na ey, tur esnan cu semper ta message nos, hopi danki, nos ta aprecia esaki masha hopi mes, y si abo ke comunica cu mi persona, cu Ivan of Alison, bo por haci esaki libremente riba nos plataforma social, bo por inbox di semper, of si bo yama Tele Aruba tambe, bo ta haya nos numbernan y bo tambe por ta hunto cu nos den e edicionnan di Nos Mainta. Pero danki, pasobra nos ta stima un mundo ora nos ta haya tur e bunita mensahenan. Anto papiando di hendenan ku ta stima nan trabou i ta traha ku amor i kariño, foral departamento di adulto mayor, awe nos tin Rosa i Tamara den kas ku nos, pasobra resientemente ta tin aktividat hopi leuk ku Santa Rosa. Nos debe a papia riba esei, pero tambe kiko departamento di adulto mayor ta hasiendo, kiko nan ta bezig kuné. Nos ta bai haisa awor aki. Rosa, bon dia, kara konosí. Tamara, bo tambe. Nos ta kontento boso t'ei. Paso m'a comprende cu recientemente tabata tini un actividad hopi leuk na Santa Rosa, correcto? Sí, esaki ta un un cooperacion cu nos ta tin cu Santa Rosa, nos a firma un convenant y un di actividadnan ta organisa e fiesta di Cunuco. Nos por bisa esaki ta ta algo cu Santa Rosa ta ta custuma di haci, pero pa nos ta ta prome biaha, anto loke anos kier a purba di trece mas dilanti ta involucra adulto mayor. Entonces nos a haci esaki door di invita diferente grupo social, educativo y recreativo. Pa yuda nan crea fondo pa nan mesun grupo. Entonces esaki nan a haci durante e dia aki, nos por bisa el a bay hopi leuk. Dus vooral e gruponan di adulto mayor nan a gusta y vooral nan a logra recauda fondo tambe eigenlijk pa nan mesun grupo. Y esaki lo bay ta un acuerdo, manera bo caba di menciona, cu lo keda vigente pa Mi ta imaginá pa basta tempu. Ke men hopi aktividat bo so lo hasi den koperashon ku Santa Rosa? Sí, sí, esaki ta un entre un di nan. Tambe nos tin diferente aktividat ku nan, por ehèmpel na kasanan di kuido mes. Pero esaki eigenlijk idea ta ta hasi un biaha pa aña, pero si ta pa nan, nan ta hasi desèmber kaba. Pero eigenlijk nos ta haña muchu riba man pa hasi el, pero si nos ta wak por ta si nos por hasi un mínimo un òf dos biaha pa aña i vooral atrobe pa yuda e gruponan di adulto mayor. Klaro, i bo wak bon, e generashon di nos adultonan mayor Sí ta hopi pegá konektá ku naturalesa. Ta algu ku no solamente ta trese nos nos sa sa ki un pas mental, pero tambe e e konekshon ku naturalesa pa nan ta hopi importante. Ke men e ta algu hopi leuk ku boso nan a organisá. E reakshon di nan? El bai hopi mihó, ègt hopi mihó ku nos a kere. Nan a ègt gusta e awa, nan a koperá ku nos muchu dia ei. Pero esei no a kita ku niun hende a bai, dus un hende ègt keda. Nos a hasi un tiki mas largu e ora ei dor di e awa, pero nan tambe a gusta i ya, nan tambe sa ora pa ta mihó prepará pa un siguiente biaha i foral si nos por haya logra mas grupo tambe dut mee, atrobe pa nan tambe por rekoudá fondo pa nan mes tambe. Esei mi kier a bisa si tin otro gruponan ku ta wak ora aki ku kier hasi algu asina, nan por kontakt boso nan Tamara? Sí, normalmente nos mes ta kontakt tur grupo ku tin di adulto mayor i esun algun di nan ta ta hopi riba man. Dus net cu dor di nan grupo a tuma un vakantie, dus nan no ta ta full activo ainda, pero si pa nan tene na cuenta pa otro aña, pa nan tambe doet mee cu nos. Fantastico, y asina ey bosonan ta keda tambe, mi ta bisa atrobe haciendo posibel pa nos adulto mayor ta mas activo riba tur tereno. Pero e parti di conexion cu naturalesa, traha cu mata, etcetera, y hasta e bestianan cu tin den Kunuku Chabelito ta algo hopi leuk. Nos mes ta gusta bay enanan, por cierto, Paso e ta trece bo, bo ta sinti un ambiente di, ami ta bisa di antaño, nos ta wak den momentonan aki tambe con nan a pasa dushi aya nan na Santa Rosa. Memey di nos matanan local y nos, bo ta haya e cria tambe dianan, ta algo hopi leuk. E ta, e ta algo cu full famia actually por disfruta di dje. Sí, asina nos por bisa e variacion ta ta hopi tambe, dus di mata, di cuminda, di cos dushi. Nos ta tin diferente gruponan cu nan a traha obra di arte tambe, dus cu nan bende durante e durante e fiesta aki. Y si, meneer Xiomara a bisa e ambiente ta full otro eigenlijk. Den Cunucu e ta ta echt hopi hopi lindo. Anto di ki awa cu cay aden ta dushi si, no bisa bo, ami gusta ora awa yobe den Santa Rosa pasobra ta manera ta hinca bo manera den tempo. Bo ta manera sinti Aruba di antaño. Anto Rosa, pero papiando di tur e cosnan leukinan y contento y sa cu bosonan a firma un convenio tambe, un tratado, pa asina aki por haci mas grupo y yuda nan tambe na meta, kico mas tini eigenlijk riba e lista di to do list di e Departamento di Adulto Mayor? E to do list ta basta largo, nos ta bayendo poco poco riba dje, pero parti di Como maneho, pa crea maneho, nos kier bay, of nos ta bezig cu casnan di cuido tambe, unda cu nos ta sinta hunto cu nan, wak con nos por yuda nan pa nan mehora nan calidad di servicio. Esey nos tur ta para riba dje cu nos kier brinda calidad di servicio pa nos adultonan mayor den cas di cuido y tambe otro organisacionnan tambe. Nos meta pa otro aña ta traha conhuntamente cu e casnan di cuido y otro organisacion unda cu nos por duna nan tur e toolsnan necesario of guia nan tambe con nan por brinda e miho servicio pa nos adulto mayor. Y esey ta un, un, debe ser un reto hopi grandi, si, no Rosa? Si, e ta un reto pasobra nos no kier judge nan, mas bien nos kier yuda nan y esey ta e parti cu nos mester gana nan confiansa y nan sa cu nos ta ey como departamento di Directie Ouderenzaken nos ta ey pa yuda nan y parti di e caminda pa yuda nan ta nan habri nan porta, nos sa cua ta nan dolornan, cua ta nan struggles, con nos por yuda nan realisticamente, esey ta algo cu mi ta gusta semper. Nos por yuda bo realisticamente con pa drecha e problema y semper y cuando abo duna di bo parti tambe pa e ora bo por ehecuta e locual cu nos duna bo. Y esey ta e parti importante. Kico gruponan cu ta wak nos awor aki of e casnan di cuido tin cu haci? Tuma contacto cu bosonan? Si, manera Damara a bisa practicamente nos ta tuma contact cu e casnan di cuido. Bosonan mes, pero por si acaso un bisa cu Mi no a haya yamada di bosonan Sigur, nan por departamento. yama na Directie Oudere Zaken na dos ochenta, sinkuenta sero kuater, e biaha ki si mi a kore number. Nan por yama i nan e ora libremente nos lo duna nan informashon kua ta e upcoming workshops ku nos tin, kiko mester eigenlijk kom in aanmerking pa bo por dun mee na e workshop, esei ta algu hopi importante tambe. I nos ta duna workshops na diferente nivo tambe. Nos sa ku na kasnan di kuido tin diferente nivo, nos kier duna nan e oportunidat pa tur hende haña e chèns, unda ku nos por brinda nan e oportunidat pa krese tambe, pasobra esei ta parti di por traspasá otro konosimentu den diferente nivo i diferente área i pa esaki nos ta bezig tambe. Rosa, Tamara, hopi danki pa bini. Mi ta kontento ku nos por mustra pueblo di Aruba ku bosonan ta bezig, ta kontinuá tambe di forma tratadonan asina hopi leuk. Ku Santa Rosa ta un di nan, mi ta imaginá ku e idea ta pa forma mas, mi ta bisa atrobe konekshon, e bond ku otro departamentonan, pa yuda netamente nos adultonan mayor i atrobe kasnan di kuido. Hopi danki Rosa Tamara, boso always ta bon bini kinan te Aruba. Kontento di sa ku nos ta traha pa nos adulto mayor. Nan a traha duru pa nos, bo sa. Anto ta p'esei nos por disfrutá di un Aruba bunito, dushi, ma nos ta biba riba e pida baranka aki. Si bo tin un adulto mayor, bras'é suncha, pasobra esei ta un regalo di tin un adulto mayor den famia. Pa awor aki e bon konsèh, ki rato nos ta bèk. Nos ta felicita Magia di Pasco cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pasco den cada hogar. Anos di Curandero ta gradici Magia di Pasco pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Pabia na henter e team di Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Pa nos di Dal Pest Control ta un placer di forma parti di e programa aki cu tur aña t'ey cu hopi amor, dedicacion y creatividad pa entretene henter e pueblo di Aruba. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Contento di keto bay pa ta hunto cu nos pa nos bay presenta nos siguiente segmento. Awor aki nos ta bay pa Arumil. Nos tin nos bishitantenan cerca mi. Mi tin Luitenant Jean Peterson cu ta sinta banda mi. Y mi tin Marinier Miguel German cu ta tambe ta acompañando nos awe mainta. Pakico nan ta aki? Pasobra na e momento aki, pa un par di siman kaba, bo por mira riba retnan sosial un kantidat di promoshon ku nan ta hasiendo, pasobra awor aki e kampaña ta pa reklutá nos hóbennan haña interes pa bira i drenta den e kuerpo di Marina aki na Aruba, muy en partikular Arumil. Laga nos kuminsá di biaha ku señor Peterson. Kiko a inspirá boso pa hasi e kampaña den magnitut aki pa asina ki duna interes na nos hóbennan pa join òf mira esaki kisas un oportunidat pa futuro di engrandesé. Mirando ku Armel ta tin un uitbreiding pa puestonan i Armel den pasado nunka di hasi un kampaña di werving asina aki, semper nan di hasi chikitu parti flyers rònt i ami haya e opdracht di riba di mi, di kapitein pa ey Mas esaki aña ki aña ku nos a rekluta mas hopi hende posibel i asina a kuminsá yena e stulnan. Dus a bin ku un full plan, a krea plan ku nos ta bai tur e MFAnan, nos ta bai ta strategis riba kaminda di Arumel ta parti flyers i zòrg pa nos pasa over di full Aruba i asina nos por a bereik mas hopi hóbennan posibel. Exactamente. Pero e parti di pone video ta semper ta esun ku ta hit, no? Ku mas ku un flyer òf ku simplemente un potret. Sí, esei ta eigenlijk como si bo wak influencersnan riba Instagram, e generacion nobo ta, esei ta loke ta manda, esei ta loke tur hende ta hasi, nos di, Maro mi nunca ta hasi esei, dus ban hasi esei, ban cuminsa hasi esei y e ta bayendo bon. E ta bayendo bon. Sí, e ta bayendo hopi bon. Nos bai saca, señor Geerman, e servicio aki ta yuda engrandece tanto fisico, spiritual, etica, norma, balor, ta cosnan positivo so cu nos hendenan cu ta join ta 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 haña oportunidad di educa nan mes profesionalmente riba e tereno aki. Con esaki ta funciona di berdad mi ke tende di boso mes y claro abo tambe a experiencia mi ta magina den bo añanan prome cu bo ta awe un marinier oficial. No ya ta un experiencia hopi dushi Cual bo ta uitdag bo mes den diferente parti cu algo cu bo no ta haci den bo dia a dia. Cual mi mes ora mi a caba mi opleiding di marinier, mi a specialisa mi mes den e parti di medic, cual mi mester a bay Hulanda un luna pa haci un estudio pa asina mi por ofrece e parti medico na e na mi coleganan. E parti medico di. Corecto. Wow. Yes, ento dus den un carera militar bo tin hopi oportunidad pa bo specialisa bo mes den e. E carera cu bo lo gusta y bo ta haña ta pasa mas pao. Interesante, nos ta papia di marinier, nos ta papia di luitenant, corporal, e ta tur ta rangonan cu ta bin. Con esaki ta cuminsa awe madrenta? Dus, ban bisa, ami cu ami cu marinier German hunto nos a bay Corsou haci un opleiding cu yama EMV. Esey ta e basis opleiding pa bira un marinier. Una bes cu bo ta marinier, bo ta un empleado. Bo ta empleado. Y despues Segun bo añanan òf e demanda p'e, e por sa e solisitut por sali pa bai bira un korporal. Pero bo ta bai Kòrsou atrobe, hasi un opleiding di seis luna pa bo bira un leidinggevende. Ami mes pa mi bira luitenant, mi mester a bai Hulanda tambe un aña. Un aña? Si. Pero pa bai Hulanda pa hasi luitenant opleiding bo mester tin minimal un havo òf un vwo òf un hbo opleiding. E ta haltu. Un korporal opleiding bo mester tin un mbo vier i bo mester ta marinier kaba. Hopi interesante. Sí, y ora bo bira corporal, bo por sigui crece bira sergeant, sergeant mayor, te ajudant. Interesante. Laga nos ban wak un rato e produccion cu nan a hinca den otro, especialmente Luitenant Peterson ta conta mi cu e ta tin e tarea, un opdracht pa haci e produccion aki. Ban wak e produccion aki pa asina ki yuda stimula y trece un tiki mas den luz kico ta e trabou y kico ta e oportunidadnan cu nos hobennan tin. Ban wak esaki. Nos kier abo. Join Arumil. Pa solicita, scan e QR code. Pa mas informacion, sigui nos riba Instagram y Facebook. Fásilmente ku e QR code bo ta djis scanea ku bo telefon, bo tin tur e informashon. Ora ku mi scanea, kiko mi ta haña komo informashon? Bo ta e link ta manda bo na e website di Werken bij Defensie, Arumil, Arubaanse Mariniers, i einanan bo tin, e ta bisa bo duidelijk tur kos, tur e stapnan ku bo tin ku hasi. Bo ta kuminsá na manda un email, despues HR na Arumil ta haya e email i nan lo kontaktá e persona despues pa invit'é pa hasi un seleksie. Selectiedag. Hopi bon. Nos bai seka Marinier German, laga nos ban un rato tempo ku bo a kuminsá. Kiko a inspirá bo? Kiko ta e motibo ku bo a disidí bo sa mi ta bai purb'é i bo ta kresiendo den dje? Ok, ya, mi tin den fushon aki kuater aña kaba. Mi tin kuater aña marinier. Loke motivá mi ta eigenlijk ku semper mi tabata un gai sportief, tabata gusta sport. Tabata gusta challenge mi mes den kona nobo. Anto e ora ei tabatin diferente opleiding, bo tin diferente opleiding ku bo vòrg polis, ku swag, marinier opleiding etcetera. Pero loke a pasa mi tabatin un un amigo ku tabata den marinier opleiding kaba. El a dami par di tips, par di konseho anto mi a ègt gusta e manera e uitdaging ei di manera ke kosnan ku bo no ta hasi normalmente den bida. I mi a bai tèste, den komienso mi ta gaña, ta un poko duru di bèrdat, pero ku e tempu bo ta bo ta bo ta siña gust'el anto e ta bira un kopi. Kosnan ku bo ta siña for dje ku bo por hasi ku bo usa durante trabou i pafó di trabou den bo bida personal. Dus esei a motivá mi hopi pa por drenta den un karera militar. Na ora ki tin e siklo sosial tin e hobennan ku ta bai pa pa sa pa pa haña un mihó oportunidat den nan bida, dirigí nan den un bon kaminda. Anto esei no ta ainda boso parti, ke mende esei ta e parti. Ki ròl e parti ei, mi ta spera ku mi ta splika mi mes bon, dus e E hobennan ku ta den e siklo sosial aki ta ta un aña di di sierto trainingnan, sierto forma di di haña un un bon disiplina, laga nos yama e palabra asina aki, i despues nan por stap over i kuminsá boso parti karera komo den e parti di Arumil. Ki ki influensia esei tin pa bosonan? No ja, no, mi a papia over di SVT. SVT, anos eigenlijk como Arwen, nos ta instructeurnan di SVT. Anos, anos trabou ta eigenlijk siña muchanan disciplina, structura y con esey por yuda nan eigenlijk den, den nan bida. Hopi bia nos ta haya muchanan, nan ta, nan ke bira marinier, pero nan no sa si nan ta ka kla p'e. Dus nan ta drenta SVT y despues di esey nan ta solicita pa Arwen. Y mi ta den e manera nos ta influencia nan cu ey bo por esaki y bo por haci esaki y bo por ta hunto cu nos. Exacto. Dia abo ta con manera cu bo ta awor ki te awor ki bo ta un luitenant caba, kico a sorprende bo den henter e e e viahe cu bo ta haciendo como militar? Con leu mi por pone mi mes bai, mi mente, con keda doorzet. Cada bia mi ta conoce un tiki mas di mi mes. Ta mesmo cos cu un atleta, un coredor di maraton. Ora e core un prome bia su maraton, e ta keda manera, no, mi por haci esaki, dus mi di pusha un tiki extra. Como ultimo parti di nos conversacion, loke Aruba ta, bo sa, nos tur ta papia, nos ta tende, bo ta wak noticianan internacional, tin hopi barconan mericano ta circulando den e area, marina hulandes tambe bo ta mira na circulacion, e otro banda di pais Venezuela tambe tin su, tin henter un cos ta sucediendo. Bosonan mes cu ta den e field aki, bosonan ta sinti esaki den boso trabou? Esaki ta un temporada hopi dificil den area di Caribe y e unico cos cu nos por haci ta prepara y ya verder niks. Awor ki boso no tin mucho informacion mes riba dje. Ok. Mi kier a duna boso oportunidad pa haci e ultimo invitacion asina ki pa nos hobennan Traha algo, solicita, bo mester tin diesocho aña, ta? Mester tin hoben entre diesshete pa bintishete aña pa bo solicita. Diesshete pa bintishete, ok. Diesshete pa bintishete. Y bo mester tin nacionalidad hulandes tambe. Nacionalidad hulandes, bo mester tin un background di scol? Minimal un, ja, EPB doorstroom, cu awor ke bira EPB abo, cu ta equivalente na un mbo twee, y bo mester tin un mavo. Hopi bon. Señor German kier a bisa algo mes? No, ta ok. Bo ta ok? Si. Hopi bon. Sigui asina, ke bunita trabou. Danki pa kompartí un tiki, pasobra ta e tempu ta bai, ta asina tiki nos por papia di e tema aki, pero ta un tema hopi interesante pa nos por sigui amplia riba dje durante kurso di e lunanan i kisas otro aña atrobe. Si. Hopi éksito, mi ta spera boso haña. Kuantu boso ta buskando? Kuantu hende, kuantu? Ya, mas hopi posibel. Mas posibel? Tempo na aya shen shen hende ta bin solicita na Arumel awor ki el a baha paseo awor ki nos ta si shen hende por bin selectie dag lo ta tremendo. Hopi bon. Danki no pa comparti nos cu esaki. Tremendo. Asina ta bo por bay riba nan website riba Facebook tambe bo sta informacion di boso? Facebook, Instagram. Tur caminda nan ta djis ora bo wak e produccion y bo wak e QR code djis scan e save e pasobra bo ta bay tin mester si bo kier bira y haya mas informacion y sin miedo. Sin miedo. Nos ta bek ku bo djis ki rato. Nos kier abo. Join Arumil. Pa solicita, scan e QR code. Pa mas informacion, sigui nos riba Instagram y Facebook. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Y nos ta back den e parti aki di cambia di militar, awor cu nos ta bay pa beyesa. Bani mi, mi tin otro beyesa aki, e Shaindra Ashby, ta hunto cu mi, anto recientemente el a keda corona como Miss Plus Aruba y e ta trahando pasobra E ta cargando e corona, e tin cu bay sigui den exterior tambe, mi a comprende, of si? Correctamente. Claro, claro. Con ta bay, Shaindra? Super bon, danki pa tin tin mi awe. Contento di ta akinan hunto cu nos. Nos ta bay papia un tiki di un workshop cu e ta hincando den otro, pero no un workshop cualkier, un workshop di bailamento, net loke su mami tambe gusta, baila. Correcto. Danki, saludo pa Ceslin. Ceslin. Felicidad, contento di tin bo hunto cu nos y kico esaki ta nifica n'e momento aki pa bo cargando e corona awe di Miss Plus? Ya, sowieso e ta un experiencia out of mi comfort zone como cu m'a lanta den e mundo di baile, despues m'a cuminsa canta, esei ta mas mi comfort zone pero drentando den mundo di beyesa esei ta really a challenge pa mi, mi ta corda e momento unda cu mi prome cu m'a subi pa modela cu e huradonan Mi a haña un un tiki mental nervous pasobra bo ta puntra bo mes like bo ta kapasitá pa ta un reina, bo ta puntra bo mes un mucha muhé ku a bai kòrtiko, ku tin tatú, ku su style ta un tiki rough, un tiki feminine, bo ta bo sa bo ta duda den bo mes, pero mi a bisa mi mes Shaindra just remember who you are, kòrda ken bo ta i just go for it i asina mi a logra bai ku e titulo di Miss Plus Aruba 2024. Y vooral nos ta papiando di Miss Plus, ke men e ta, Yes, esey ta categoria. algo cu ta nifica, e ta, e ta un, un momento pa bo tin bo autoestima hopi, hopi Confident, halto. yes, pasobra e ta den categoria curvy, So hopi biahanan mi ta mi por supone ku hopi hende por relate ku mi òf hopi damanan na Aruba ku ta un tiki diki netjes, no ta mahos, ladies kòrda esei. E ta yuda nos build that confidence i por ta ami òf otro reinanan por inspirá otro damanan ku hey, it's okay to be who you are. Doesn't matter, yes. Claro, claro. Nos bai bek di biaha riba e workshop ku bo tin. Kiko a inspirá bo pa bin ku e workshop aki, muy en partikular un forma pa bo por rekoudá e fondonan pa bo sigui bo trayektoria? Korekto, dor ku esaki ta inspirá un tiki gasto, m'a disidí di en bes di bende kuminda òf bende snacks, mi kier hasi algu ku ta mas ami. Anto souiso e ora mi kier like inspire e ladiesnan, E teenagersnan a tuma disidí di hasi un workshop, un dance workshop pa rekonta fondo, like a fundraising, i mix ku un tiki modeling tambe pa siña loke ku ami a eksperensiá durante mi sertamen di beyesa. Wow, e bunita, hopi bunita. Bo sa bailamentu ta hopi ekspresivo, bo por bo por trese asina hopi emoshonnan den baile depende kon abo kier baila. Bo ke baila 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 Den un fiesta trankil, pero òf bo ke baila, bo sa trese e lokual ta biba den bo, i esei tambe ta loke bo ke transmití den bo partisipantenan? Yes, e ta build confidence, e ta very healing, bo por step out of your comfort zone i ami ta e persona korekto pa yuda bo step out of your comfort zone. Seri? Dikon bo ta pensa esei? Pasobra mi ta un hende ku mi no ta wòri ku nada. Mi ta un hende mi mes. Si mi kier hasi algo den bida, mi no ta puntra, mi ta just do it. Anto esei tambe mi ke inspira otro hende, si bo tin un soño, just do it. No pensa dos biaha, pasobra wak unda ami ta awoki, bai representa Aruba na Bogota unda ku mi no a expect mes. Bo bai kaba of abo ta bayendo? Awor mi ta bayendo dia sinku di november, Bogota. Dia sinku di november? Sinku di november. Sinku? Korektamente. Wow! Yes. I bo ta kla p'e? Kla p'e. Kla pa kome stage. Pero kon kon e e organisashon aya nan ta ke hendenan a djaya banda tambe? Kon bo tin kontakto kaba ku nan? Bo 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 a konosé otro kandidatonan ku bo ta bai topa? Sí, korektamente. Mi ta bai konosé diferente paisnan, diferente reinanan i tambe nan tin diferente kategoria. Mane ami ta bayendo den kategoria curvy. I tambe bo tin e otro kategorianan tambe ku tin den reinanan. Shout out pa Tyrone tambe ku ta e direktora di Miss Plus Aruba ku ta bayendo ku mi. E ta preparando mi super bon di paña, renchi. Shout out pa Tyrone i Jovi. Yes. I basically mi family and friends, mi pareha Shardy, mi mama Ceslin, mi ruman muhé Janice, mi tata, mi wela. Ku ta ku mi awe ta tambe awe mainta, nan ta suport mi all the way, pero ku kurason grandi. Un energia asina bunita, asina Mi ta positivo. kla pa bai kaba, hiba mi awoki. Kiko ta e objetivo pa rekoudá e fondonan? Ya ku nos a papia di dje kaba, e objetivo ta pa bo haña e fondonan nesesario. Korekto. Nan ta un tiki di esaki. Over di e workshop? E workshop pa bo haña e fondonan. Pakiko ta asina importante? Sí, e ta pa, ya, souiso pa mi por E pañanan, e frankisia, pa paga hotel, ku tur eseinan. Pero tambe ta mas importante tambe, pero mi ta hasié pa mi mes tambe, no? Pasobra esei ta algu ku normalmente mi ta hasi tur ora. Mi ta hasi dance workshopnan konstantemente, pero e biaha aki mi a bai mas big pa asina por help mi out un tiki mas. E tabata dia 26 di òktober, ku ta djadumingu awo, di diesdos ora i mei pa dos or, na Watapana Dance Company. Esei ta keda tegenover di ex Burger King den Kaya. Ok. Tambe e ta inclui un little bit snacks y drinks. Y ya, y si nan ke tuma contacto cu mi, e ta nan por yama mi of whatsapp mi na 560 2468. E edad ta 15 plus, pero dor cu mi haya hopi peticion pa mas edad mas abou, maybe like 12, 12 aña, 13 aña, tambe ta welcome, pasobra e no ta basically pa hende grandi, ta djis pa inspira nos damanan conf, build confidence, etc. Ku eseinan. Ah, hopi nechi, hopi nechi. Bo ta biniendo for di un, un famia di baile. Bo ta Yes. gusta baila. It's in the blood. Eh, kon bo ta mira generalmente e, e, e arte aki na Aruba? Um, to be honest, e no ta mane grandi mane bo ta wak afó. Um, pero si mi por duna un big shout out na e. E kompetensia ku nos a hasi di Gang di Arte, esei ta un kompetensia ku mi grupo di baile mes a kompetí i loke mas a leuk di esei ku ora bo gana òf ora bo sali first, first, second òf zo, nan ta duna bo un oportunidat di bai biaha. Anto gewoon duna show, manera ku ami a pasa un eksperensia ku ami a pasa ta duna show na Boneiru unda ku nos a bai representá nos òf mas mihó bisa nos a bai duna show di nos baile ku nos a gana di e título di Gang di Arte. So mi ta haya ku no stop, please no stop hasi esei, e ta super leuk. Manera bo ta papia aki mi ta mira, mi ta kere, mi ta mira bo bo kerida mama ta baila. E temponan e ta tin night club, ta tin e clubnan kaminda ègt bo ta sali riba un djabièrnè òf un djasabra pa make that move riba e stage ei. Anto esei ta jammer ku e no t'ei mas manera ántes. Bo tin kasi bari sí, kasi bari nan ta hasié leuk. Sí, e ta diferente, e ta diferente. Pero kompará e temponan aya e ta e ta e ta un mundo kompletamente bunita, kompletamente diferente. Anto mi ta haña hopi falta di esei. Solamente awor aki tin e gruponan manera bo ta den un studio i kualke presentashon. Bosan tei. Correcto. I wak bon, ora e temporada di carnaval, con ora nan ta bay representa baile p'e candidato, bo ta mira un creatividad di Wow, nos, mesco eso nos di aña muchanan pasado mi ta ta bisa. bella. Mhm. Hopi, Yes. hopi nice. Yes, Hopi correcto. nice. Mi kier na bo ultimo minuutnan aki pa asina ki bo invita bo hendenan. Ya, sowieso mi ta invita tur e damanan, si bo ta sinti ku bo ke do something new, something different, pa step out of your comfort zone, no pensa dos biaha, tuma kontakto ku mi atrobe un biaha mas na sinku seis sero, binti kuatro seis ocho, esaki ta bo chèns, no pèrdè, e ta djadumingu awo, bin have some fun day Sunday ku mi. Hopi good. Yes. I éksito, no? Nos ta Hopi tene di danki. bo i mi ta sigur ku nos a tene informashon i hopi di ora bo bai Colombia. Danki. Tur kos bon. Despues de pausa nos tin nos ultimo guest. Nos ta bin bek. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Ya caba, nos ta den e parti final. Sí, y nos ta disfrutando di cada un di nos invitadonan cu ta ta cu nos awe. Hopi great, Nos hopi ta duna great. nan danki, Ivan, paso awe manera semper, danki Dios ta djobièrnè. Danki Anto Dios. pa na final nos tin nos segmento di nos bestianan, pero live awe, bibo aki den Natalie ta hunto cu nos, nos veterinario. Caminda Natalie bo tin algo hopi leuk pa comparti cu nos awe. Sigur cu si, mi ta hopi emociona pasobra ta un evento cu nos tin cuatro aña caba ta bezig ta organisa y e ta pa un bon causa, e ta pa tur e tur locual nos recauda ta bay pa un fundacion. E aña aki nos a escoge Nine Lives Aruba cu ta un di e fundacionnan cu tin hopi aña ta haciendo un tremendo trabou na Aruba pa asina yuda cu ya e problema cu nos tin na Aruba di mayoria di pushi, cachor riba caya Ku no tin doño, tin bia nan tin doño, pero nan no ta haña e kuido ku nan meresé. Anto e Nine Lives ta un fundashon ku ta traha hopi duru tur dia Pa yuda nos comunidad cu e problema aki. Kico tur nos por haci ora pa ta den e proyecto akinan pa nos yuda tambe? Si, di mes. Ja, e ta eigenlijk un invitacion cordialmente na tur hende cu lo desea di haci algo deportivo, pero a la vez tambe bo por comparti cu bo famia, cu bo friendsnan, dus bo por bin cu full bo famia, bo por hasta trece bo mascota si bo kier, pasobra e ta un dog walk, no mester si, dus si bo no tin un mascota of si e no ta kisas e ta hopi bieu of e no ta custumbra di cana hopi, bo no mester bin cu nele, pero di mes e lo ta algo hopi fun pa haci. Nos ta cuminsa na clinica, bo por pa 25 florin bo ta haya un t-shirt, anto esaki ta bo por haci mee cu e caminata. Bo no mester core tampoco, e ta djis 5 kilometer, dus e no ta bay pa haci algo hopi intensief of hopi algo dificil. E ta djis pa nos comparti un rato cu nos ser kerinan, cu nos family and friends y di mes pa un bon causa pa nos yuda Nine Lives Aruba. Hey, tremendo ta bin bek si mi drenta den e conversacion bunita aki. Adelante. Welcome. Mi da permiso? Masha masha danki. Claro. Como veterinario mi ta gusta bo segmentonan, bo ta siña. Cada biaha tin un tip cu bo keda siña. Pero nos ta keda biba cu e problema cu nos hendenan no ta cuida. Nos no ta cuida nos besnan of no ta bisa, bo sa pakico mi tin cu hib'é un veterinario? Sí, esaki ta un punto hopi válido y danki pa bo pregunta, pasobra ta un pregunta hopi importante. Mi ta kere e problema mas grandi na Aruba ta cu nos no tin doñonan responsabel. Tin sí, algun. Mi ta wak un cambio tambe, mi tin casi 20 aña ta trahando na Aruba y nos ta mirando un cambio, hè, den esaki, pero toch ainda tin hopi hende cu ta kere cu ya, bo tin e mascota, bo tin un cacho of pushi na cas y bo ta djis dun'e awa cu cuminda, anto that's it. Nan no ta wak e como un responsabilidad. E momento cu bo tuma, cu bo dicidi di tuma un mascota na bo cas, bo mester eigenlijk realisa bo mes cu e ta un commitment pa varios aña. E no ta djis un cos leuk pasobra e ta un puppy of pasobra e ta un kitten, cu bo ta djis e momento ey e ta leuk. No, e ta un commitment cu bo ta haci pa bo mester ta un bon doño, un doño responsabel, pasobra e mascota ta depende 100% di bo pa su cuido. E no por habri frigidair, e no por traha cuminda, e no por cumpra cuminda, pero tampoco e mester di atencion, e mester di amor y e mester di e cuido. Y mi ta bisa hopi biaha akinan nos ta spera of kere cu e cuido no ta necesario, e ta, ja, solamente si echt no por otro. No, nos tambe ta, si nos tin algo nos ta bay dokter y miho ainda, nos ta cuida nos curpa, nos ta come gezond, nos na nos tin cu haci deporte, nos mester ta consciente cu ora bo biba saludabel, bo e ta miho pa bo salud. Y nos tur, hende tambe, mesun cos y mascota mesun cos ta gusta atencion. Con dushi ta ora bo yega cas, un cacho of un pushi ta para warda bo, e ta un amor incondicional cu nos tur sa, nos tur cu tin mascota sa con dushi esaki ta y p'esey nan merece e ora ey, e miyo di nos parti tambe y esey ta e commitment cu nos mester bay aan pa ora nos tuma nan den nos cas, nos zorg pa nan haya e cuido necesario. Natalie, pa bay bek, invita e ora pueblo di Aruba pa participa, pa ki dia nan por inscribi caba, pa e t-shirt cu nan por cumpra y atrobe e ruta tambe. Ki ora bo ta sali y na unda e ruta ta? Wel, esaki ta bay ta echt estilo Arubiano, mi mester bisa, y mi tin cu hari un tiki, pasobra e caminata ta mañan. Nos tin basta tempo caba ta promove, dus mi por bisa nos tin hopi hende a schrijf in caba. Nos tin un par di cupo si available ainda y di mes si tin hendenan cu ke bin cu kisas no ta haña t-shirt mas, bo ta more than welcome pa participa. E ta bay cuminsa na Animal Care Clinic na Paradera. Nos ta net patras di e Santana na e misa di Paradera. Bo por haña nos riba nos Facebook. Eynan tambe tin informacion y mi ke sa awor aki tambe riba boso pantaya por wak e informacion di e flyer. E ta un fun walk. Tur e tur locual nos recauda ta bay pa Nine Lives Aruba cu ta 25 florin nos ta pidi. Bo ta haña awa, bo ta haña fruta despues di e caminata. Y manera mi a bisa, bin cu bo friends and family, mucha chikitu, tur aña nos ta enjoy masha hopi mes con famianan hunto ta bin tin bia den stroller of muchanan riba nan bikes, riba nan step hunto cu nan cacho. Dus e ta un manera pa comparti algo hopi bunita Pushi tambe tambe. mai bini? Pasobra Ivan ke bai ke pushi. Nos tin hende, bo no ta kere, bo wak riba nos Facebook, bo por wak potretnan di aña pasa, tin hende cu ta bin cu pushi of den stroller of na un leash bisti, pasobra tin pushi cu ta custumbra di cana na leash, dus esey por, pero di mes e seguridad ta hopi importante, nos no ke pa nada pasa, pero e ta mañan nos ta pidi tur hende pa ta presente 5 or di atardi na e clinica. Paso di mes nos ta bai warda pa e solo, e calor baha un tiki, eynan nos por duna cualkier informacion. Nos ta bai tin diferente voluntario riba e ruta. E ruta ta den Paradera mes, e ta sinku kilometer, dus e no ta un ruta hopi largo. Y asina nos ta bai tin voluntarionan along the way pa make sure cu tur e mascotanan cu ta, no solamente mascota, pero esun riba dos pia tambe, tur hende ta safe y happy. Tin awa pa e mascotanan, nos tin un ambulance ta core mee di veterinario, dus nos di nos team pa make sure cu no tin yun cacho cu of pushi cu por haya nan mes den problema. Dus e idea ta pa nos pasa un momento fun y a haci algo saludabel, comparti cu otro y e ya e cherry on the cake, e icing on the cake mi mester bisa, ta cu tur proceeds, dus 100% ta bay pa Nine Lives Aruba. Nine Lives. Nice, Tremendo. hopi nice. Hopi, hopi danki. Danki Nat pa pasa un rato cerca nos y pa recorda nos cu mañana nos por bay cana cu nos mascota. Sí, bo mester bay cu ta invita, e ta Sí, bon mi pa ta bay cu salud. Noe, abo ta bay cu Dibo. Unico Sí, cos, cana ti Cairo. cana ti ki leu, so Noe no ta gusta pusha mucho. Tur esey tin, pero Tur no, esey nos tin. nos ta manage esey, nos ta manage esey. Danki Hey, hopi Nat. danki. Sí. Boso danki pa e invitacion. Bueno. Awel, di e forma ki tambe, Ivan. Nos yega na e parti final di otro edicion. Pa nos ta un placer haci esaki pa boso. Bon weekend, cu Bon Dios su weekend poder. y nos ta cera cu e tur e felicidad hunto cu nos amiga, ah, me olvida su nomber. Natalie, Nat. Melania. Pero nos ta bay cera cu bosonan cu e cancion kinan pasobra nos ke ta bo sa pa e weekend ki habri bo. Exactamente. Melania ta disfruta di djele awe cu nos a lanse. Cu tur e felicidad. Ban pe. Ayo! Ba bolbe.